Палка. встречаться. Ну все равно старость есть. А вот сколько вы мне, мне лет, вы скажите? 13 мая 92. Да. Вот. Да. Я воевал. Город-герой Мурманск, Западная Лица, остров Рыбачий, Ленинградский флот, Сколдов, Прибалтика, Курляндия, где разгромили группировку. Она такая группировка курляндская, за счет которой держались войска немецкие. Я являюсь первенцем, кто придумал, как стрелять с Катюш прямой наводкой. И поэтому меня отослали в училище в Омске. Я там получил офицерское звание и опять вернулся на фронт. Я сегодня пришел с настроением усилить свою уверенность и вашу, и всего украинского народа, на то, что все-таки мы победили победим и только победим. Вот так. Спасибо. Представьтесь, пожалуйста. Да. Спасибо. Спасибо. Полковник, начальник штаба ракетных войск от Лирии Хорошаева, Федор Иванович твое. Що робить Україна? Це мої пожелання. Єдушки 13 мая. 92, а ви що посторожить? Проходять годи. Сьогодні урочистий і пам'ятний день. Україна відзначає 70-річчя перемоги над нацизмом в Європі. Саме день перемоги священний символ народної єдності, мужності та звитяги основа духовного для покоління. Шановні гості, для людей мого покоління 9 травня, було, є і завжди буде самим світлим святом року. Від військосповців збройних формувань, співробітників правоохоронних органів, які виконують завдання в районі проведення територічної операції. Ми приєднуємося до всіх слів вітання нашим ветеранам. Приклад ветеранів, підтримка суспільства. Це є головне, що дозволить нам успішно виконати наші завдання. Разом ми зробимо все, щоб тільки народ України визначав, де, як жити і яке буде наше майбутнє. Надо сказати, що велика заслуга великого нього українського народу. Здесь уже предшественники рассказали, сколько украинцев, более 4 миллионов украинских солдат сражались и в армии. Они пронесли великую славу для нашего народа. Своим мужеством, отвагой и презирая смерть, они приближали для нашей победы. Украинский народ дал знаменитых своих сыновей, которые стали героями Советского Союза. Более 2072 человека было удостоено этого высокого звания. Все, кто за мир, хотят спокойно жить. Давайте, люди, на земле!